محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين وقال رضي الله عنه. فصل، أي هذا فصل، bermula ini yaitu satu pasal pada menyatakan istihadah. Kena awalnya dulu lah kita. Sedikit aja kita membicarakan masalah istihadah dulu. Meskipun ini bebinian yang perlu banar tahu karena inya mengalaminya, tapi kita lelakian perlu banar jua tahu karena kita melajarinya, itu ya kan. Nah, kita melajarinya, jadi perlu jua kita tahu, kalau sedikit-sedikit barang ada tahu ya kan. Bermula arti istihadah. Arti istihadah itu apa? Nah, darah penyakit bahasa kitanya katalah istihadah. Pada syarak yaitu darah penyakit yang keluar ia daripada ujung urat di bawah rahim perempuan di dalam masa yang lain daripada masa sebanyak-banyak haid dan lain daripada masa sebanyak-banyak nifas. Sama ada keluar ia mengiringi darah haid atau tiada. Nah, jadi perlu kita ketahui dulu, perlu kita ketahui dulu bahwasanya bebinian itu ada yang namanya darah yang keluar lawan bebinian, ada yang namanya haid, ya kan? Ada yang namanya nifas. Kalau haid itu kada boleh semalam sembahyang dan lain-lainnya, kada boleh. Nifas sama kada boleh jua, ya kah? Kada boleh jua. Nah, haid rutin keluar biasanya lawan bebinian. Adapun nifas bila tuntung keluar anak, itu nifas. Nah, apabila selain pada haid dan nifas, lain haid dan lain nifas, maka darah itu disebut darah istihadah. Imbah haid kah keluarnya, limpat daripada waktu haid kah, atau kurang daripada darah haid kah? Pokoknya bila darah itu lain darah haid, namanya darah istihadah. Ini pian perlu banar jua pian lajari dan pian padahakan lawan bini pian. Kenapa? Karena terkadang bini-bini kita itu inya bisi pedoman hidup lawan inya bila bedarah haid, itu pang pedoman hidupnya. Bini-bini kita tuh, maka bini kita nih urang nang wajib kita lajari, urang nang mana yang mereka itu adalah, ujar hadis Nabi, awal-awal urang nang menggerogoti kena lawan kita di akhirat, kita lah. Ya kah? Awal-awal urang nang kena mempermasalahkan kita hidup di dunia itu adalah bini lawan anak. Itu pamulaan nang bapaut lawan kita di akhirat tu kena bini. Nah, bila kita kada nunaikan hak kita lawan inya, bila kita kada menunaikan kewajiban kita sebagai laki lawan inya, ya kah? Nah, itu biasanya nang pamulaan bapaut lawan kita di akhirat itu adalah bini lawan anak. Ya kan? Nah, ini perlu sedikit kita tahu, sedikit ya lah, kalau senang pina alim banar gini masalah. Asal tahu aja kita ya kan. Nah, kayak ini. Semalam kita sudah belajar, semalam kita sudah belajar lah bahwasanya sekali lagi lah, ini meskipun bebinian perlu jua sedikit banyaknya kita, sedikit barang kita tahu ya kan. Nah, ketahuilah apabila bebinian itu keluar darah semalam lah, nah, maka pian perlu pian pahami, bila darah itu mencapai kumpulannya 24 jam, maka darah itu hanyar kawa dinyatakan haid. Bila 24 jam lebih, hanyar kawa dinyatakan haid. Mahitung jamnya itu kada nang per menit per detik pang. Ya lah, ada misalkan keluarnya pagi, ada keluar jam, mulai jam berapa kira-kira? Oh, jam 8-an tuh ada pang keluar pagi itu jar, jam 8-an. Nah, nya kena ada Rajut, rajut. Jar jua, jar jua ni kita, pian mendengarkan ulun, ulun ni ujar jua. Kila lah guru lah, sama-sama kila kita ni apa? Apa? Keluar jam 8-an nih kira-kira. Nah, kena ada kena nang rasa kada keluar lagi. Ya kan? Sampai jam berapa nang rasa kada keluarnya itu? Misalkan kada keluarnya itu sampai jam 1, kan mulai jam 8 tadi lah. Jam 8, jam 9, jam 10, jam 12, jam 1. Ya, misalkan, berarti ini hanyar 4 jam ja hanyar. Ya kan? Hari itu tuh 4 jam ja hanyar. Sekalinya isuk tadaras talawas sedikit, sekalinya keluarnya mulai pagi jua sampai sore jar keluarnya, ada terus rasa keluar, rasa ada terus, ada terus rasa keluar, ya kah? Hitung ya, anggap sampai sore nih lah. Berarti mulai jam 8 pulang nih, jam 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 9 jam. Tadi 4 jam sudah. Berapa jam sudah tuh? 9 tambah 4, 13 jam sudah, 2 hari hanyar. Sakalinya imbah nitu ya kah, keluar pulang isuknya, kaitu pulang, daras pulang, 9 jam pulang nih. Berapa tuh? 22. Isuk kaitu pulang, 9 jam pulang. Oh, makanya kalau sudah darahnya tuh dinyatakan darah haid sudah. Kenapa? Karena kumpulan darahnya sudah melebihi 24 jam. Itu lah. Nah, inya ada bebinian itu darahnya tuh babaya aja, babayanya aja. Misal hari ini keluar tumat banar. Ya, jakanya pian bisa tuh menakuni bini pian, secoret aja jar. Secoret aja. Besok kada keluar-keluar lagi. Apa? Isuk secoret pulang. Isuk secoret pulang. Sampai 7 hari nih, dua coret, tujuh coret nih. Sedikit, sedikit, sedikit itu aja. 7 hari nih, ya dibanyakakan, kita anggap secoret itu sejam nih, berarti cuman 7 jam. Hari ke-8 kada keluar lagi nih, berarti sampailah darahnya 24 jam. Kada sampai nih, maka 7 hari itu kawakah disambat haid? Kada kawa haid. Nah, maka nang 7 hari itu disambat istihadah namanya. Istihadah namanya. Tuh, jadi kaya itulah, jadi mah perlu pian padahakan lawan bini pian itu, ya kah? Kada usah pian gin nang maitungakannya, inya suruh padahi aja dah, padahi aja. Handak kada ngalih guru ai, handak kada ngalih, ya handak kada ngalih. Daerah bawahan, datangi guru masjid lah, guru masjid lah. Handak kada ngalih, ada guru masjid, daerah bawahan ada guru masjid, ya kah? Masjid-masjid datangi ai. Inya ini fardu ain nih, binian ya kah? Inya lah menjalani fardu ain. Fardu ain. Aja kena dulu umpat nang kisah tablikan, sholawatan, gugurakan fardu ain dulu lawan kita. Gugurakan fardu ain dulu, ya kah? Nah, itu tuh ya kah. Nah, itu tuh lah, jadi itu tuh kayaknya. Atau kaya ini jua darahnya. Darah haid itu paling lawas 15 hari. Bila limpat pada 15 hari, misalkan bini pian nih keluar darah, ulun yang ai jar, ya kah? 17 hari nah sudah jar keluar darah tarus, karena limpat pada 15 hari sudah nyata aja sudah itu disambat istihadah. Bebiniannya disambat mustahadah. Berapa hari istihadahnya? Kena dulu kita membahas itu. Yang penting, oh, berarti bini pian itu istihadah namanya. Nah, itu tuh kena. Apa gerang guru bila istihadah? Bila istihadah, sumbahyangnya tetap wajib, puasanya tetap wajib. Contoh nang 7 hari tadi nah, ya kah? Terjadi bulan Ramadan, maka ketujuh harinya itu wajib kada puasanya diqadha? Wajib. Sedangkan inya bila merasa keluar, kada puasa ai inya. Padahal nang 7 hari itu wajib, wajib diqadhanya kena. Sembahyangnya pang wajib diqadha. Ada ya kah sembahyang kada wajib diqadha ya kah? Cagat sudah paling lain ya kah? Puasa wajib diqadha ya kah? Nah, kaya itu tuh lah, itu pang resikonya lah ya. Bila istihadah wajib diqadha ya kah? Ya kalo guru? Ya kah? Tagur guru bila salah guru. Wajib diqadha. Oh, istihadah lah. Istihadah lah. Berarti bila 7 hari ini istihadah lah nih. Bila istihadah berarti wajib kada diqadha? Wajib diqadha ya kah, 7 kali 5. 7 kali 5 berapa tadi? Nah, 35 waktu, iya, wajib diqadha. Maka guru ai mengqadhanya pulang kada boleh nang juhur 30 kali, 5 kali juhur, kada kawa kaya itu ya kah? Ya kah? Ya gugur tuh gugur aja pang, tapi haram kena hukumnya. Jadi mengqadhanya tuh juhur, asar, maghrib, isya, subuh sehari-hari. Juhur, asar, maghrib, isya, subuh sehari, 35 hari itu. Nah, kaya itu lah. Iya. Nah, itu sedikit tuh cuplikannya gasan perlu gasan kita tahu dulu. Ya kah? Maka guru ai wahini jahlun ma'dzurun tuh kadada lagi. Jahil nang diudurakan tuh kan, misalkan lah hari ini ada bebinian, ada bebinian baalasan dan bapadah, baalasan dan bapadah, ulun kada tahu pang jar. Nah, kadada istilah kada tahu lagi hari ini. Yang ada tuh kada turun, kada hadir. Banyak wahini sudah akses untuk mendapatkan ilmu pengetahuan tuh banyak sudah. Baik majelis taklim, betakun, atau membuka YouTube. Makin mudah sebenarnya YouTube itu, wah, berat jua bagi kita. Ya kah? Itu kan akses yang mudah nih, ya kah? Kada kawa guru, kada kawa ke majelis lalu-lalu, jar aku, kada kawa bejalan, buka YouTube kan kawa aja, ya kah? YouTube kan kawa aja lah tuh. Nah, jadi perlulah, perlu ya kah? Ya, makanya ya penting banar bagi kita ya, mudahan ai dosa kita diampuni Tuhan, mudahan, mudahan. Contoh nih nah, contoh aja nih lah, contoh aja nah, contoh aja. Ya kah, tetagur kada kita bini. Kaya apa bini kita nih, contoh aja. Bulan puasa misal, ya kah, sakalinya kita ini baanakan guru ai bulan puasa nih. Nah, pas nyusu rahatan bulan puasa anak kita nih. Ya kah, jadi jar bini kita, ulun kada tahan yang ai puasa ya kah. Anu, kasihan anak kita ya kah. Kasihan anak nih, kasihan anak. Jadi ulun kada puasa. Sebulanan nih kada puasa inya. Maka wajib lo diqadha tuh. Wajib diqadha. Ya kah? Kada taqadha misalkan berapa tahun sudah, anak berapa sudah umur. Nah, itu hati-hati ya kah. Hati-hati ya, hati-hati. Jadi itu tadilah. Jadi bila kada sampai 24 jam atau limpat pada 15 hari, maka darah itu dianggap darah istihadhah namanya. Istihadhah, istihadhah. Inggan situ dulu ya kah. Dan kata setengah ulama, nah ada pulang ulama memadahakan istihadhah itu darah yang berhubung ia dengan darah haid pada hal tertentu, ya kah? Pada hal tertentu, pada waktu tertentu, ya kah? Jadi ujar ulama kalau di atas tadi kan yang namanya darah istihadhah itu guru, pokoknya bila lain haid, lain nifas disebut istihadhah. Nah, itu nih. Tapi ujar ulama di bawah nih pulang, oh, yang namanya istihadhah itu bila limpat pada 15 hari, itu namanya istihadhah. Bila kurang 24 jam pun kaya apa? Dan yang lain daripada itu namanya darah fasad namanya. Fasad itu darah rusak. Nah, darah rusak. Tetap wajib jua sembahyang. Ya kah? Nah, itu. Jadi bila kada sampai 24 jam, fasad sambatannya. Bila limpat 15 hari, istihadhah namanya. Ada ulama nang pemulaan tadi kada kaya itu sidin. Ya kah? Pokoknya limpat kah 15 hari, kurang kah pada 24 jam, dua-duanya disambat istihadhah namanya. Nah, itu tuh, ya kah? Nah, ya. Dan kata Syekh Ibnu Hajar, ujar Syekh Ibnu Hajar di dalam Syarah Bafadhal, ujar sidin, dan khilaf itu kembali pada lafaz jua. Ujar Ibnu Hajar ya sama aja jua tuh. Ya sama-sama wajib sumbahyang jua, nyambatnya aja beda, darah fasad kah, darah istihadhah kah, sama aja, nang penting wajib sumbahyang. Nah, itu tuh di situ tuh ya kah. Nah, itu tuh ya kah. Lumayan ben, apalagi nang anum-anum. Yang anum-anum biasanya Laili ai. Nah, maka ikam belum kawin lah nih. Kada mungkin kan kawin lawan nang tuha ya kah? Pasti nang keluaran terbaru jua nih. Nah, maka keluaran terbaru nih Laili ai. Kada bujuran Laili ai. Keluaran terbaru ini insya Allah lain, insya Allah. Keluaran terbaru ini biasanya Laili ai. Ya kah? Banyak yang terjadi istihadhah lawan inya, banyak. Makanya perlu ikam dalami ya, cocok bebuku ya lah malam ini ya kan. Guru ai, pina bebuku lah ini malam ini, orang handak mendalami istihadah. Bermula istihadah itu, nah, istihadah tuh kaya apa gerang? Kan kita sepakat aja sudah lah. Pokoknya bila lain haid, lain nifas, istihadah sambatannya. Misalkan urang nyambat darah pasat kah, kada apa-apa jua, terserah aja, yang penting istihadah, kaya itu tuh sudah. Istihadah itu hadas yang senantiasa. Nah, istihadah itu hadas yang betetarusan. Hadas banar aja nitu. Hadas banar aja, hadas yang betetarusan, ya kah. Bandingnya sama seperti kamih. Itu hukumnya kaya hukum kamih ai. Maka bila hukum kamih kada mempengaruhi lawan sembahyang, tetap wajib sembahyang, tetap wajib. Nah, ya kan. Namun kena ya adalah sedikit anunya, karena ini betetarusan, nah, otomatis kena bila handaknya ngalih pin bini istihadah tu lah. Bini nang istihadah itu, apalagi nang rahatan dadarasannya istihadah tu lah, itu tu inya bila handak sumbahyang, julak ai, wajib dibasuh dulu. Tuntung dibasuh, disumpali. Disumpali, ya kan, supaya darahnya kada keluar, dibabat, ya kan, disumpali, ya kan, hanyar baudu, ya kan, langsung dibawa sumbahyang, kaya itu bila perempuan istihadah, ya kan, kada batal tu lagi, ya kan, kada takantut-kantut, kadada, tapi itu ada pang rejol kena keluar, kada batal tu lagi, ya kan, isya sampai wajib dipaculnya pulang, dibasuhnya pulang, disumpalinya pulang, baudu, langsung sumbahyang. Nah, itu tuh. Saban kalian gitu, gitu. Saban waktu lah itu. Ini halnya sama dengan lelakian yang silisil baul, sama. Nah, seperti keluar kamih atau silisil baul kita menyambatnya nih, atau wadi, ya kah, wadi. Tahu wadi lah semalam apa? Wadi itu bila kauuyuhan bagawi, wadi, ya kah. Wadi itu kauuyuhan bagawi, kada mun nang wadi jaruk tu kada, ya kan. Wadi papuyu tu kada, ya. Wadi itu di kelamin kita jua, kita lelakian di kelamin kita jua. Pian bila kauuyuhan tu kena ada keluar putih ja. Putih, putihnya kaya mani jua, tapi kada kental. Ya kan? Karuh aja, tapi kada kental. Ya kan? Bisa kan pian? Lihat, ya. Nah, ini itu bila kauuyuhan biasanya ada keluar gitu. Ya kan, ada. Nya kada merasa itu keluarnya. Tang basah aja kepalanya, ya kan. Nah, itu tuh, ya kan. Itu wadi. Atau madhi. Ya kan? Madhi ini bila nang terlalu naik syahwat, itu madhi keluar, ya kan. Madhi kalau bila terlalu naik syahwat itu madhi nang keluar. Madhi itu bening warnanya, ya kan, bening. Itu nang palicinnya ini lagi, ya kan. Atau madhi barang yang di mana, senanti mana tuh? Ke bawah kan? Atau pas aja lah. Yang senantiasa keluar, nang kan nang kaya yang kada baampihan keluar. Silisil wadi lawan silisil madhi lagu. Iya, jar guru Anang, ya, jar guru Anang tambalannya, untung di sini kada silisil mani. Silisil mani. Ketawa ulun nonton silisil mani. Yang senantiasa keluar. Maka yaitu, nah, ini perlulah, maka yaitu tiada menegahkan ia akan sumbahyang. Nah, ingatakan, ini kada maulah haram sumbahyang, malah tetap wajib sumbahyang. Tetap wajib sumbahyang. Ulang gabung guru lawan nang kitab pian kirim semalam, guru. Ya kah? Jadi misalkan bebinian ini rela bini-bini pian ini, ini fakta dari bini-bini pian. Bini-bini pian bakisah kayak ini, ya kah? Jadi keluar darah nih, sehari keluar darah. Hitung-hitung guru ai, hanyar 4 jam jua guru ai. Ya kah? Hari kedua tadaras nih, ya kah? Setengah harian, anggap 10 jam, 14 hari ja. Hari ketiga, tang kada keluar lagi ja. Kada keluar lagi. Dicek guru ai. Mbah dicek, dinya bebinian itu kena diceknya, ya kan, duduknya, ya kan. Cek. Sekalinya barasih nih. Kada habang, kada ada, barasih nih. Nah, berarti ini guru namanya nako nih. Nako. Nah, maka wajib tu sumbahyang. Ya, hanya 14 jam ja. Wajib sumbahyang kaya biasa. Hari ketiga nih, wajib sumbahyang, puasa, dan lain-lain. Hari keempat tetap kada keluar. Hari kelima, sekalinya tang ada aja keluar pulang. Bisa bebinian tuh kaya itu tah. Maka bila ada keluar, yang kita gawi di sini pang upau. Upau jadinya kada haram. Upau karena sudah nako pang. Sudah berhasil pang. Upau sini. Nah, itu tuh perlu tuh pian dia. Perlu. Jadi pian kada bisa nang pina lihai-lihai banar. Suruh bini pian aja turun belajar. Nah, kada menegakakan wajib sembahyang. Dan puasa tetap mewajibakan puasa. Dan waktu, nah, boleh diwata. Boleh diwata. Apa? Waktu. Menyabang pang guru kepalanya aja. Basuh aja. Dan barang sebagainya. Maka tiada diharamkan atas perempuan yang istihadah. Kada haram. Kada haram. Bila istihadah itu kada haram. Dan yang senantiasa keluar kamih atau wadi atau madhi, barang yang diharamkan atas perempuan, mana? Maka tiada diharamkan atas perempuan yang istihadah dan yang senantiasa keluar kamih atau madhi atau wadi madhi, barang yang diharamkan atas perempuan yang haid dan yang nifas. Apa yang diharamkan lawan haid kada diharamkan lawan bubuhannya. Apa yang diharamkan lawan orang nifas kada diharamkan lawan bubuhan nang istihadah, ya kan? Dan wajib naik dan situ dulu, wallahu a'lam bissawab. Ulun ini imit-imit sampai bulan puasa, ya kan? Imit-imit sampai bulan puasa. Inggih. Nah, istihadah nih. Nah, tergantung kena. Tergantung darahnya tuh kaya apa kena warnanya. Misalkan bebinian nih lah keluar darah 17 hari jar guru ai. Keluar darah 17 hari. Nah, berarti ini kan memadahkan istihadah nih, ya lah. Tapi berapa hari istihadahnya? Nah, kada kawa langsung kita jawab. Apa? Darahnya kaya apa? Warna darahnya berbeda kada? Nah, kaya itu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain. Amin. Al-babu tasi'u, al-babu tasi'a.